Flush, sin nada. Flush, sin advertencia. Flush, inadvertido. El marrón del ladrillo. El gris en el polvo. El movimiento alrededor de la esquina. Cloche sin sombra. Cloche por conocer. Cloche, el conocido. El desastre de los reconciliados. El sopor de las noticias. La llave en la puerta. Cloche sin familia. Cloche, el olvidable. Cloche, el olvidado. El residuo en la vasija. Lo reseco en la piel. La silla en la mesa. Sin ahorros. Cloche sin respirar. Cloche sin respiro. El retiro temprano. La gota constante. La carta sin abrir. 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 Buenos días, Cloche. Es hora de hacer el gran viaje. No es una peregrinación. No es un destino. Nada es seguro. No busques señales favorables. No hay ninguna. Deténganse. No se muevan. No cruce la línea. No empuje, no respire, no pestañe. No cree que podrá salvarse. Papeles. Papeles. Nombre. Escucha, miserable. Tienes que responder a todas mis preguntas. No puedes continuar sin el sello que solamente yo puedo facilitarle. Después de ese punto, no se puede regresar. Es el lugar sin retorno. Regresa, Cloche. Nunca lo lograrás. Eres un inútil. Débil. Careces de principios. Tu sentido de misión personal. Vergonzoso. No valoras la limpieza, el orden o la estética. No tomas vitaminas. No eres propenso a desórdenes de alimentación ni a las prácticas extremas.
¿Cómo fuiste escogido? No importa espacio en blanco, porque serás borrado de la memoria y dejado a los lobos, al viento y al frío, al blanco frío del norte. Esperarás demasiado, te congelarás, morirás, y el viento espaciará tus huesos. ¡Nunca cruzarás el pantano! ¿Cómo está tu situación financiera? ¿Estás escapando?
una relación difícil, una mala racha. Tu vida sexual. Moveremos al último vagón del tren. Pondremos sábanas entre nuestras. Te ayudaré a limpiar la casa. ¡Doblamos las rodillas! Después podemos ir al cine. ¡Saltaremos! Cuervo, tu preocupación ha hecho del mundo un lugar muy ocupado. Con tu percepción equivocada, espantaste el ganado, causando una gran estampida. Allá se elevó una nube de polvo, una negra tormenta de sus patas que bloqueó todas las salidas, y la tierra se movió bajo mis pies. La arena movediza me tragó hasta llevarme a la ciudad del duro polvo, mencionada en los anuncios de turismo como un lugar encantador.
Allí me encontré con los comisionados del nuevo orden que anunciaron con voces importantes sus interminables títulos y departamentos. Comisión del vago interés por saber el paradero de niños perdidos. Comisión sobre la importancia de empujar y pasar por encima de escaleras estrechas. Departamento de la defensa del gran robo a cualquier nivel. Comisión para la creación de laberintos para escapar del castigo. Comisión de escaladores de roca sólida entrenados para precipitarse a la muerte y darle al nuevo orden una excusa para hacer la guerra. Asociación de los apasionados portadores de banderas pequeñas. Departamento de invención de espantajos e interminables shopping centers. Condenados al fracaso. Se ha requerido su presencia porque rehusó ayuda. Enviamos nuestra más experimentada entrenadora. Y usted no tomó notas ni trabajó con entusiasmo. ¿Cómo se declara? No estoy incompleto. No necesito que nadie me salve. El mundo no es un lugar peligroso. No hay nada que defender. No me uniré a su miedo. Nací con todo lo que necesito saber. No le daré valor a lo que no tiene valor. Ni pagaré por lo banal de boca en boca. Equivocado. Le retiraremos los fondos. Niño perdido. Niño perdido.
Soy la madre extraña. Mi hijo se aferra a mi cuerpo y mis manos están libres. Marcho a mi propio tiempo. En los tiempos venideros, vendrán a examinar mis huellas en la ceniza volcánica. Me llamarán mono. Pertenezco a mí misma. Estos son mis últimos momentos felices. El cielo es enorme y está cargado de luz. Soy la madre extraña, propiedad legal de padre y esposo. No soy considerada como merecedora de recibir alimento. Pertenezco al Estado y abandono a mi hijo entre un montón de estiércol. En estos tiempos helénicos, se inventan la historia y el pensamiento. Mientras, no tengo recuerdo del cielo. El sol se desliza a través de aperturas rectangulares abiertas sin muros de mármol. Soy la madre extraña. Huérfana emocional y bufona de estos tiempos. Los hombres son llamados a las armas y las mujeres a las fábricas. Liberada por la batalla, me llaman la remachadora. Cuando termine la guerra y mis hijos regresen, perderé mi trabajo, mi valor y la libertad del metal en que el sol se reflejó por un corto tiempo. Soy la madre extraña, el avión que no puede aterrizar. El cuerpo del que caen máscaras de oxígeno en momentos de emergencia. Estoy confundida por los consejos publicados en libros interminables y las leyes amañadas que gobiernan mi oficina. Yo también me golpeo contra los muros transparentes. Añoro el cielo despejado e interminable y un ritmo que me lleve dando vueltas a mí misma. Soy la madre extraña. Son míos los pies atravesando la ceniza volcánica. Mi tarea finalizará cuando madure mi vida. No hay por qué llamarme madre. Me requiero en el festín y me apresuro a cruzar entre puertas abiertas. Un pararrayos complaciente. El cielo es enorme y mi propio vuelo me golpea. Peregrino, he viajado largo y tendido, y el camino no tiene fin. Siento la ausencia de compañía,
y hay un loco en la puerta. ¿Estás ahí? Todo lo que puedo experimentar son mis sentimientos, permitiéndome sentir hasta los extremos. Con un cactus enterrado en la espalda, me arrastré por el largo túnel hacia el pueblo que cuelga de la colina. Desvestí al santo y dije, no espero un milagro. Corté sus tendones tan deliciosamente que ella no pudo caminar. No sentí dolor. Entré en ella por donde quiera fuera posible. La próxima incisión fue larga, con la cintura al tobillo. Vivo aún, no podía escuchar sus quejas. Un líquido desnaturalizado escanseé sobre su cuerpo y la encendí. Otro. Aún en este momento solo puedo sentir un temblor y una luz quemante. Y en la luz quemante la dejé. Crimen pasional. Daño colateral. Peregrino, ¿por qué no me quedo? Porque solo pudo existir en los extremos, y esto es demasiado agradable. Tengo mi libro de sellos, mi peculiar pasaporte, el que dice que soy el caminante y que esta es solo la próxima parada. La estrella.
destrucción. La promesa rota. La palabra suelta. La mano de cartas. La tristeza de los tiempos. El pretender en el dolor. El brío de la miseria. Lo sabré. ¿Estás ahí esperando por mí? Sí. Pienso en tu regreso. Como un chispazo. Carros pasan y no puedo moverme. Por favor, se breve. No, no soporto ser tan mía. ¿Estás ahí? ¿Qué quieres? ¿Dirección? Escoge otra. Tengo que pensar en números. En razones para respirar. En peces contra la corriente. En la enfermiza infinidad de las estrellas. En la adoración de los héroes. En paredes frías llorando lágrimas. Tensión en la tensión muscular. No te daré nada más. Ya vivo sin... Te daré mi cama y dormiré en el suelo. Mejor, dormiré de pie. Todo lo que siento es tu aliento en mi rostro. Toma distancia, ladrón. Toma mi comida, mi agua. Vivo del aire y los pensamientos. Y las de eso. Y hasta eso rompas. Mi pulso se acelera cuando te acercas y no puedo escapar. Aumenta la presión y la oscuridad. Han cortado la luz, el agua, el gas y han roto los cerrojos de las puertas. Me huelo que hueles mi abandono. Necesito pensar en eso que lo explica todo. Estás ahí. Estás ahí esperando por mí. Espero su regreso. Estás ahí esperando por mí. Como un chispazo. Los pasan y no puedo moverme. Espero su regreso como un chispazo. Los carros pasan y no puedo moverme. Espero su regreso como un chispazo. Los carros pasan y no puedo moverme. Espero su regreso como un chispazo. Los carros pasan y no puedo moverme. Espero su regreso como un chispazo. Los carros pasan y no puedo moverme. Aumenta la presión y la oscuridad. Y no puedo moverme. Lo sabré. Thank you.
que dudarías tanto. Venimos a tu pueblo y te separamos de tu familia. Tu último día de niñez feliz. Te encerramos en un círculo de sal. Quedamos afuera y te llenamos de aplausos. Dos horas, tres, creamos el relámpago. La fría lluvia salió a los rayos y derritió la sal. Tomaste el agua. Llámame el bandido de la siena. El estuario es mío. Soy el agua salada, ya minada, esperando la dulzura. Eres el medroso que ha esperado demasiado. No eres real. Soy tu estímulo. Tu cólera justa. Tu sentido de traición. La sal hace pesar mi lengua. Adiós. Guerrero, sollozo por ti.
lado. De la cintura hacia abajo. Vendo paz. Vendo paz. Vendo paz. Corazón débil. Ritual extraño. Promesa rota. Vendo paz, Klosh. Vendo paz. Vendo paz. Vendo paz, Klosh. Nada es seguro. No busques señales favorables. No hay ninguna. Esto no es real.